Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче иртен пуҫласа каҫчен 2 кун пистолетран тата автоматран пени илтӗнсе тӑчӗ. Кунта тӗл перессипе чемпионат иртрӗ. Ӑна Чӑваш Республикинче страж ятарлӑ уйрӑм йӗркеленӗренпе 30 ҫул ҫитнине халалланӑ. Сахалтан та 15 килограмм таякан бронежилетпа бронешлем тӑхӑннӑ йӗркелӳ хуралҫисем Мари Эл, Мордва, Самара, Чӗмпӗр, Чулхула тӑрӑхӗнчен, Тутарстанран ҫитнӗ. Кунта Раҫҫей гвардийӗнче, Шалти ӗҫсен министерствинче айӑплава пурнӑҫа кӗртессипе ӗҫлекен федераци службинче тӑрӑшакансем, пӗр сӑмахпа, йӗркелӳ хуралӗнче вӑй хуракансем тӗл перессипе тупӑшаҫҫӗ. Паянхи кун килтӗмӗр эпир хамӑр пӗр пек подразделени соревнованинче выступать тума. Вот. Вӗсен, вӗсен 15-мӗшпе 30 ҫул пулать. Вот ҫав ятпа эпир килтӗмӗр кунта вӗсем патне хӑнана темелле паян. Хальхи соревнованисем пире кирлӗ, хамӑр ӗҫпе те кирлӗ, потому что эпир ӗҫлетпӗр кун пек структурӑсенче. Пистолет, пистолет петӗмӗр ӗнтӗ халь. Халь упражнение пулать. Автомат, пистолет унта улӑштармалла пулать сразу на ходу. Мишеньсем нумай, патронсем нумай. Самое главное, манса каймалла мар ӗнтӗ ҫав. Пенӗ чухне, вот, например, смена магазина тӑваҫ, ҫавна манса кайма пулать. Патронсене полный заряжать тӑван та. Автомат тата пистолет валли ҫӗршер патрон уйӑрнӑ. Тӑрса ларса пемелле. Ку енпе ӑмӑртасси Канадӑран пуҫланса кайнӑ. Ҫавӑнпах полигонра Альфа, Чарли, Дельта сӑмахсем ҫеҫ илтӗнсе тӑчӗҫ. Мӗнле пенине кура 5, 3, 1 балл хушаҫҫӗ. Хӗрлӗ хӗресе лектерсен тӳрех 10 балл кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта кӗске вӑхӑтра тӗл лектересси чи пӗлтерӗшли. Результат будет в конце, потому что все баллы суммируются, поделятся на время. Можно стрельнуть очень медленно, попасть все альфы и проиграть, а можно стрельнуть все чарли, но время маленькое сделать и выиграть. Тупӑшу хӑйне майлӑ вӗренӳ те. Паянхи ӑмӑртура евра лекни ӗҫре ҫӑмӑллӑх кӳнине пурте ӑнланаҫҫӗ. Ҫитменнине ку чемпионатра ҫӗнтернисем хӑйсен вӑйне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тупӑшнӑ пынӑ командӑран ҫак тивӗҫе Самар тӑрӑхӗнчи йӗркелӳ хуралҫисем пурнӑҫлӗҫ. Вӗсем шӑпах пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Иккӗн тӗл пемелли ӑмӑртура вара Чӑваш Ен команди ҫӗнтерчӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Вадим Муравьев, Павел Ракитин.